Toonid. Оттенки. Tumepunane. Tumepunane. Темно-красный. Tumepunane vein maitseb hästi. Tumepunane vein maitseb hästi. Темно-красное вино вкусное. Ma kandsin tumepunast kleiti peol. Ma kandsin tumepunast kleiti peol. Я носила темно-красное платье на вечеринке. Tumepunase auto omanik on arst. Tumepunase auto omanik on arst. Владелец темно-красной машины – врач. Helepunane. Helepunane. Ярко-красный. Helepunane huulepulk sobib suvele. Helepunane huulepulk sobib suvele. Ярко-красная помада подходит для лета. Ma nägin helepunast lippu maja ees. Ma nägin helepunast lippu maja ees. Я видела ярко-красный флаг перед домом. Helepunase kausi sisu oli maasikad. Helepunase kausi sisu oli maasikad. В светло-красной миске была клубника. Tumesinine. Tumesinine. Темно-синий. Tumesinine meri näeb öösel must välja. Tumesinine meri näeb öösel must välja. Темно-синее море ночью выглядит черным. Ta kandis tumesinist ülikonda. Ta kandis tumesinist ülikonda. Он носил темно-синий костюм. Tumesinise taeva all särasid tähed. Tumesinise taeva all särasid tähed. Под темно-синим небом сияли звезды. Helesinine. Helesinine. Голубой. Helesinine taevas lubab head ilma. Helesinine taevas lubab head ilma. Светло-голубое небо предвещает хорошую погоду. Ma värvisin lastetoa helesiniseks. Ma värvisin lastetoa helesiniseks. Я покрасила детскую в голубой цвет. Helesinise kleiti kangas oli õhuke. Helesinise kleidi kangas oli õhuke. Ткань голубого платья была тонкой. Tumeroheline. Tumeroheline. Темно-зеленый. Tumeroheline mets ulatub mägedeni. Tumeroheline mets ulatub mägedeni. Темно-зеленый лес тянется до гор. Ta kandis tumerohelist jopet. Ta kandis tumerohelist jopet. Он носил темно-зеленую куртку. Tumerohelise puteli sees oli õli. Tumerohelise pudeli sees oli õli. В темно-зеленой бутылке было масло. Heleroheline. Heleroheline. Светло-зеленый. Heleroheline muru vajab niitmist. Heleroheline muru vajab niitmist. Светло-зеленая трава нуждается в стрижке. Ma ostsin helerohelise tee, särgi. Ma ostsin helerohelise tesärgi. Я купила светло-зеленую футболку. Helerohelise lehe kuju oli ebatavaline. Helerohelise lehe kuju oli ebatavaline. Форма светло-зеленого листа была необычной. Tumekollane. Tumekollane. Темно-желтый. Tumekollane sügislehestik on ilus. Tumekollane sügislehestik on ilus. Ta ostis tumekollase diivaani. Ta ostis tumekollase diivani. Он купил темно-желтый диван. Erekollane. Erekollane. Ярко-желтый. Erekollane takso on Tallinnas tavaline. Erekollane takso on Tallinnas tavaline. Ярко-желтое такси в Таллине – обычное дело. Ma nägin erekollast palli murul. Ma nägin erekollast palli murul. Я видела ярко-желтый мяч на газоне. Tumepruun. Tumepruun. Темно-коричневый, темно-каштановый. Tumepruun nahktool on mugav. Tumepruun nahktool on mugav. Темно-коричневое кожаное кресло удобное. Tema juuksed on tumepruunid. Tema juuksed on tumepruunid. Ее волосы темно-каштановые. Helepruun. Helepruun. Светло-коричневый. Helepruun koer jooksis pargis. Helepruun koer jooksis pargis. Светло-коричневая собака бегала в парке. Helepruuni kohvi maitse oli pehme. Helepruuni kohvi maitse oli pehme. Вкус светло-коричневого кофе был мягким. Tumehall. Tumehall. Темно-серый. Tumehall taevas ennustab tormi. Tumehall taevas ennustab tormi. Темно-серое небо предвещает шторм. Ta kandis tumehalli mandli. Ta kandis tumehalli mantlit. Он носил темно-серое пальто. Helehall. Helehall. Светло-серый. Helehall sein sobib elutuppa. Helehall sein sobib elutuppa. Светло-серая стена подходит для гостиной. Ma värvisin köögi helehalliks. Ma värvisin köögi helehalliks. Я покрасила кухню в светло-серый. Tumelilla. Tumelilla. Темно-фиолетовый. Tumelilla õhtukleid oli elegantne. Tumelilla õhtukleit oli elegantne. Темно-фиолетовое вечернее платье было элегантным. Tema huuled olid tumelillad külmast. Tema huuled olid tumelillad külmast. Его губы были темно-фиолетовыми от холода. Helelilla. Helelilla. Светло-фиолетовый, сиреневый. Helelilla lavendlipõld ulatus silmapiirini. Helelilla lavendlipõld ulatus silmapiirini. Светло-фиолетовое лавандовое поле тянулось до горизонта. Ma ostsin helelilla küünla. Ma ostsin helelilla küünla.
Я купил светло-фиолетовую свечу. tumeroosa, tumeroosa, Темно-розовый. tumeroosa roos õitsesaias. tumeroosa roos õitses aias. Темно-розовая роза цвела в саду. ta värvis huuled tumeroosaks. ta värvis huuled tumeroosaks. Она накрасила губы в темно-розовый. heleroosa, heleroosa, Светло-розовый. heleroosa lastetuba nägi rahulik välja. heleroosa lastetuba nägi rahulik välja. Светло-розовая детская комната выглядела спокойно. ma valisin heleroosa kanga kardinateks. ma valisin heleroosa kanga kardinateks. Я выбрала светло-розовую ткань для штор. Напишите в комментариях свои предложения с оттенками цветов. Изучайте эстонский по плейлистам, ссылка в описании.